Helo, Awen dwi o gwmni Sbarduno. Dwi'n gweithio hefo STEM Gogledd i ddangos i chi sut mae creu arbrofion STEM yn eich cartref. Mae gennym fi her i chi heddiw. Allwch chi adeiladu cwch padlo a'i symud drwy dŵr gan ddefnyddio pŵer ei hun. Ar gyfer yr arbrawf yma, byddwch angen potel llefrith plastig, dau bensel, marciwr, band elastig, cynhwysydd, siswrn, pren mesur a tap cryf. Yn gyntaf, be ydych chi angen wneud ydy troi y cynhwysydd ar ben i lawr ac yna cysylltu dau bensel i waelod y cynhwysydd. Mae angen sicrhau fod eich pensel tua 3/4 ffordd i lawr y cynhwysydd ac hefyd fod gennych chi oddeutu 10 cm o'r pensel yn hongian dros yr ochr. Mae angen defnyddio digon o dap fel ei bod yn aros yn ei lle. Ac yna, rhoi'r band elastig ar y ddau bensel. Be ydych chi angen neud nesaf ydy defnyddio eich potel llefrith plastig neu unrhyw fotel plastig sydd gennych. A mae angen creu eich padl. Mae angen wneud 4 petrial ar eich potel plastig. Felly ar gyfer y cynhwysydd maint yma, dwi am wneud hyn fi yn 6 cm yn erbyn 3 cm. A mae angen ei 4 o hein. Felly ar ôl torri nhw allan, mi fydd gennych chi 4 petrial ar gyfer creu eich padl. Be ydych chi angen ei nesaf ar hein ydy plygu bob un yn hanner. Ac yna dod nhw at ei gilydd fel eich bod yn creu siâp croes. Fel yna. Er mwyn I gadw yn ei le, mi fyddwch angen defnyddio tap. Felly, mae angen ei tapio. At ei gilydd. Reit, dych chi wan angen dod â pob peth at ei gilydd. Felly, mae angen I chi fwydo un llafn o'r padl trwy yr band elastig fel hyn. Ac yna, mynd ati I weindio mor dyn a phosib. Felly, wan, da ni'n barod I weld os ydy ein cwch padl yn gallu symud yn defnyddio pŵer ei hun. Nawn ni drio allan yn rôl arall. Felly, fel da ni'n gweld, mae ein cwch padl wedi gweithio ac y gwyddoniaeth tu ôl I hwn yw trosglwyddiadau egni. Felly, be gynna ni'r band elastig. Pan mae'r band elastig yn cael ei weindio, mae o'n creu
egni elastig potensial. Ac yna, wrth iddo fo weindio fwy a fwy a fwy, mae'n creu fwy ohono. Wedi i ni wedyn i'r hyddhau, mae o yn cael ei gyfnewid i egni kinetic, sef egni symudiad. A dyna pham mae cwch padlo yn symud ar ben ei hun. Beth am i chi fynd ati i drio adeiladu un o'r rhain eich hunan? Yna, beth am addasu eich padl drwy ei lleoli yn agos at y cynhwysydd neu ymhell oddi ar y cynhwysydd mwyn gweld pa effaith mae hyn yn cael. Diolch i chi am wrando a gweld chi eto.